Jambili NGO lapen KAWJF atum chingrumsi pe ri kar-om akejoi pen keronpon. Keduk kelak arong arat atum aphan non kangsam apor ahut mathaponsi Jambili NGO lapen KAWJF atum chingrumsi Matijong niphai krepho arni lakha krenerkep Lumbajong MAC constituency keparlo Riyangbru village along pe ri kar-om akejoi pen keronpon pado. Sonsi rong asor atum rong along keduk kesung alamthe pen chenglok lo kacharli aputhak, raki kerim aputhak tame cheroktok ame pamanponthu. Manob Terang Jambili NGO mephu pen me chepahemphupon along Violet Beypi mephi KAWJF ahin pen jasemet so-arlo atum aphan cheraikom nangji aputhak rong asor atum aphan than pachinipon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo birta Malong News. Kardom, Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan ta nelitum ahin pen Jambili NGO lapen KAWJF ahin pen kardom nangchepajirlo. Itum dak kevang abangke pini ke Riyangbru village, ake under Lumbajong constituency arlosi lasi puri. Apar abangke nelitum pini dak kevang abang, reason abangke lahenlo, ladak keduk kesung nangkelang aphansi nelitum kevang. Ladak kesung do-o, osomar atum ta kacharli kave ase kanahok do-o, osomar ta dopiklang, charli thek vangve, ajat vangve, adung arai ta school ave. Lasi lahai akesung aphansi nelitum kevanglo. Akaprek kaprek akesung dolang, kethek tekang long. Ladak kedo atum, bajar hai ta helo-o, damis ta helo-o, tovar ta helo-o. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.